Куравра ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма пулать. Унта пулас ӑрури вӗрентекенсемпе воспитательсене хатӗрлеҫҫӗ. Аслӑ шкулта тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ педагогика компетенцийӗсен технопаркне йӗркеленӗ. Калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейри Ҫутӗҫ министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Мухтавлӑ ҫынсен ҫулталӑкӗ педагогика университечӗшӗн ырӑ пулӑмсемпе пуян. Аслӑ шкул хӑй вӑхӑтӗнче кунта ӗҫленӗ Геннадий Никандрович Волков этнопедагог ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитнине сумлӑ паллӑ тӑвасшӑн. Ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ парассинче педуниверситетӑн тӳпи пысӑк. Ҫавна май аслӑ вӗренӳ заведенийӗнче педагогикӑри ҫирӗп йӑласене тӗпе хурса пурнӑҫ таппинчен юлмасӑр ҫӗнӗлӗхсене те пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Халӑх тунӑ педагогика меслечӗпе малалла аталанма майсем пур педагогика университетӑн. Чи малтанах технологи алла илесси, чи малтанах ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма вӗренесси. Ҫавна май педагогика университетӗнче алла илме, ҫӗнӗ технологисене алла илсе усӑ курма вӗренме ҫӗнӗ пӳлӗмсем, лабораторисем тунӑ. Ҫавӑнпа та эп шанатӑп, кӑҫалхи куравра ҫаксене кӑтартма пирӗн май пур. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ ҫӗршыври 33 аслӑ шкул йышӗнче Раҫҫейри пулас ӑрури вӗрентекен проекта хутшӑнать. Ӑслӑлӑха аталантарма вӗренӳ учрежденине иртнӗ икӗ ҫулта федераци хыснинчен 350 миллион тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫапла майпа аслӑ шкула тӗпрен юсама тата ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянлатма май килнӗ. Калӑпӑр, биологипе хими учителӗ пулас текенсем валли ятарлӑ лаборатори пур. Ҫак хатӗр, сӑмахран, ҫын хӑйне мӗнле туйнине кӑтартса парать. Педагогика компетенцийӗсен технопаркӗнче тӗрлӗ енлӗ хальхи йышши вӗренӳ лаптӑкӗсем. Вӗсем пулас учительсемпе воспитательсене ҫӗнӗлӗхсене алла илме, кайран вара ачасене кӑсӑклӑ вӗрентме май параҫҫӗ. Аслӑ шкулта халӗ 40-е яхӑн профильпе пӗлӳ илме пулать. Унта 5000 студент ӑс пухать. Кӑҫал педагогика университетӗнче тепӗр 800 ҫамрӑк тӳлевсӗр майпа вӗренме пултарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.